akazubuza. Version ke ngeversion ziyayibeka ukuthi the advocate will not come. Will not come. The comforter will not come. Inkosi msiyelele. Isizathu soba uJesu athi kubalulekile ukuba yena ahambe. uYesu wayengekho omnipresent. Ukuthini ukuba omnipresent? Ukuba khona kwindawo zonke ngamaxesha onke. So uYesu wayesithi mna if ndiseGalili eJudiya sozulifumana. If ndiseJudiya eSamaria awuzulifumana. But kule church izayo kule advantage. Ngoba yona iyakwazi ukuba khona kwindawo zonke ngamaxesha onke. Inkosi msikelele. Umoya oyingcwele. Hallelujah. You know, inkosi wethu usacelebrate le 80 years. Zininzi izinto uninzi lwabantu abangazaziyo ngayo ezibalulekileyo. Enye yazo nje into I can share the briefly. Unotata abaninzi omama notata abamaziyo ongasekhoyo ubawo uMnyanda, umfundisi uMnyanda. Umfundisi uMnyanda wake wagula. After egulile esibhedlele esisili yamakhwane. Esibhedlele njalo wasweleka. Iklerishwa ngugqirha phambi ukuthi uswelekile. Kwabe sekubizwa ikhotha ize izothatha umzimba njengesiqhelo. Umzimba uthatha umzimba ikhotha imusa apho ulindwa khona ngikhotha yakhotha lokuthatha disease. Uma emsakazini ukuthi lakhona abantu abangasekhoyo. Kube khona into ayibonayo ukuthi no man. Why lo muntu? Ingathi uyakhonyaza. Sakusethube. Angayinaka phinda khona chini uyakhonyaza. Abe ayababandesi. Bebedikalishiwe lekho. Athi lo tata uyakhonyaza babondesi unoche. Lo tata udikalishiwe ngugqirha uba akasekho. Athi lo tata uyibone hey uyakhanya. Yizani simbone. Uma lesiya wafika nosakhona kujoni. Uma basathuna abantu babuzugqirha naye ayifika ujongile. Emveni koko aphaphame. Uma sephaphamile into emnandi ebezegula. Abamxilonga ngoku uphile sa. Akasaguli lo muntu. Babuze kwenze njani? Athi hayi usweleka okumswelekile. Uthaminyanda uthi bengithetha emswelekile. Ndafika futhi ezulwini. Ndathathwa ndasiwa kwinqumbi yami. Uthi kumnandi ezulwini. Uthi uSathana esilwa kangaka yile khona ngezulu ngokuyakazi. Uthi kuhle akwandawini ezulu. Uthi ngithengisaqala ukuthi khefu ndi-enjoy kumnandi ndiphumele ukuzogula. Uthi wegqirha uTatubheki wathi Mnyanda ufuna ntoni apha? Unjalo wandibuza lo mbuzo nawe ufile ndifile. Ndikhulekile ndizofunda. Wathi hamba Mnyanda ubuyele back. Uyowaxelela ngokubaluleka kuka
kamoya oyingcwele. Wanikezwa ivesi leyabase-Efese, Ephesians chapter 4, leyithetha ngokuthi wabapha abanye abangabapostoli. Ngiyabona la vesi, angizuhlala nayo, I don't have time. Naleyo baseKorinte, uma omnye unikeza umoya womluko, omnye amnikezele, wayajikeleza enikwa. Ebeka ukubaluleka kukamoya oyingcwele. Hallelujah. Sizo-emphasize nasempini ukukhona indoda ebalulekileyo. Moya oyingcwele. Hallelujah. Moya oyingcwele. Actually nguye okhonzisayo. Nguye osikhonzisayo. Uma engekho engakobaleki phakathi kwethu akube mnandi enkonzweni. Moya wamandla. The comforter. Umdidiyeli omkhulu. Odlula uCharles. Umdidiyeli owaziwayo. Yena umntwana uyakubonda. Ithi indoda ingakhali bethwa ngentonga, ingakhali isehlelwa zizinto, kodwa xa ihlangene namabhulukwe anzima ziyazihlela inyembezi. Umdidiyeli omkhulu. Nangona isandla sikhuma nje, ndibona uba ndiyazichukumisa. Ngoba kaloku ndabusela ebutywaleni obutywala balapha. Inxila alidingi utywala buninzi ukuze nxile. Uyinikeza ithothi kuvuka okungaphakathi. Ngoba xa usela kabuninzi ngaphakathi, uthi wawufumana ingaba i-worshiping song. Ikwenza uGolbo uyiwangqongqongqo. Oh, hallelujah. Uma yena engekho, ihona laphezulu lingaphaphazeli. Vele iklasi ebandleni. Kuba lapho sibona abafundileyo nabangafundanga. Igrupu kabani negrupu kabani. Ube ngaopaleti kubuye ubuXhosa bethu. Kube khona jwanga nomgiqwa ubonakala uba yedwa ubuye ubuXhosa. Why kufuneka singamshiyi? Singayenza njani iphutha lokuthi siqhume yena engekho? Okokuqala, iBhayibhile iyamveza kuqala phambi koba sazi uThixo uyise ngonyana. Ivula iGenesisi kuqalwa ngaye. Genesis chapter 1 verse 2. Ithi kwakumnyama emhlabeni kusenyanyeni. Kuselubala. Kodwa umoya oyingcwele efukamile phezu kwamanzi ezodolile. Phambi kokuthixo athi let there be light, ikhona indoda eyayifukamile. Iyafukama kandoda. Uma singodala sizawukhonza ngaphandle kwayo, yiyo le nto lesithathu ungakuhamba. Ngoba le ndlela inzima xa ukhonza ngengqondo. Khona indoda esikhonzisayo. So creation yendalo yonke ebekho kumabhulukwe anzima. Secondly, Genesis chapter 1 verse 26. Uthi uThixo, let us make a man in our image. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Ekudalweni komntu umoya oyingcwele. Amen. Singamshiya kanjani? Sikwazi umshiya. Kwindalo ebekho ekudalweni komntu umoya oyingcwele ukwazi ukusuka nokuhlala. Umoya oyingcwele wazi ukwela 50 esifuna namhlanje. Akho project amazulu, project enkulu
uMaria kuzawuzala uJesu umoya ingcwele was involved. Uthi uGabriel xa iwalisa uMaria sithi izakwenzeka njani? Hey my God. Zawenzeka njani lento nokuhlola njoba kuzunke emhlabeni ungakhange kudibane abantu. Uthi uGabriel umoya ophezulu. Oh Jesus. Uyawaphezulu. Ukuthi uJesu uzake khona emhlabeni umoya ingcwele was there. We bet. Umoya ingcwele wayekhona. Kwi-resurrection umoya ingcwele wayekho. Ikhona ivesi ofunda baseRoma chapter 8 apho ethi ngemizimba yethu inokufa umoya owavusa abantu na uYesu wayabafileyo ungaphakathi kwenu. Njengolapha nje uthwele into yavusa umphefumulo. Oh my God. My God. Iflombe lethu simenza umoya ingcwele into. Uvome sithi yebeke baba khona into ethi mangithi. Umoya ingcwele uthetha nawe. Ngoba uyathetha. Ayingomoya, he's not just the wind, but he's the person. That is why it's in the Bible. Ningamenzi buhlungu. Into endithanda ngaye ayingowasecaweni. Ayingowathethisa ngezilwimi izintoliwe. Kodwa sekusendlini uhamba nawe. Usemsebenzini uhamba nawe. Uwonga ungena esazweni bakufona uvuleka ngabaqalo ungena nawe. Decision ekumele uzithathe, crucial decision, kumele u-approach yena. Wakuyayazi indlela. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Indoda ekwabona kude umoya ingcwele. Singawulinge sizenzele. Uthaskiwe izulu ukuthi makabe lapha. Oh my God. Uthixo uyise wayidlala indima yakhe wayigqiba. Kwasekuthixo unyana wayidlala indima yakhe wabethela emnqamlezweni wafa ngosuku lwesithathu wavuka. Sikhonza indoda evukileyo. Uma sayivuka ngoba into yethu inamandla kakhulu ekufeni nasekuvukeni. Amen. Uma savukile icorruption ayifiki ngoku. Amasoja engadini waba uma sevukile uJesu eyongibona uba laa ndoda ivukile eziba imichiki kuthiwa jongani thatha lapha imali wanoxoka. Nithi abafundi bafike ngobusuku bamthatha babhatala abantu babhatala umxoka ngenkosi yamakhosi evukileyo. Uma sayivukile ingene umzi nomzi izibonakalisa kubafundi. Wangena into wangena uJesu amasango inhloko evaliwe. Wathi peace be still. Wathi ndiyaphila. Kwenye indawo ufike wabuzwa ntakutyana ndinibonisa uba ndiyaphila. You know kunomfundi esikowuta rongo. Wonke umuntu laa mfundi unento yokumdawutha. Kunomfundi owathi yena ndifuna iproof yokuvukile. Into enzayenza ndifuna ufaka umuntu emanxebeni akhe qiniseka. Uyabona xa kuthethwa nditsho noba kwenziwa iBhayibhile kuthiwa doubting sesiyazi Thomas. Doubting Thomas. Siphelele apho
Ngosuku wemkando ngosuku le-4 wasezulwini ngesuku le-50 kwehla le ndoda esithetha ngayo. Incwadi yeZenzo chapter 2 ithi iBhayibhile xa ichaza kwavaka isandi somoya omkhulu ngoba yena wenza ingathi uzele i-emergency. Ithi iBhayibhile wayizalisa yonke indlu elele kuyo, emveni koko wazalisa nabo laa doubting Thomas. Uma sehamba nomoya ingcwele uyamazi uba xa ufunda ngayo imbali yakhe wavusa abantu abafileyo abayi-94 e-India. Lo thina sithi doubting Thomas, sibe thina kunzima ube umuntu onentloko isandla phile simriferisha kwiphanado khona ugqiseni maziyo lapha eCats River angayithi ikhwileyo. Akusekho abantu abanentshisakalo othi khawumele ke ni-practice izwi elithi nawubeka isandla kwabagulayo baphile. Uthi mntasekhaya khawuze ndithi ngegama likaYesu nje. Oh my God. Oh my God. Mna ngithandazela umntu yonke indawo noba ndisemoya. If umoya ingcwele uthi lo kumele umthandazela ndibuzi, ndiyacela ukuthandazela. Omnye nabo nenkosikazi umoya ingcwele uthi umthandazele lo mntu emoya. Ndiyonza mqala ngaphi umntu webala. Ndizawuthini? Kanti umoya ingcwele sethethe naye. Wenze baleka. Wathi uthe uthini ukhona umntu ozawuthandazela nguwe. Shopping center ngegama likaYesu waseNazaretha phila ngoku waphila. Ngoba ndihamba nendoda eyaphilisa kudala. Ndihamba nayo. Thina sisibongo zezulu. Izulu likhwela kuthi linye apho lifuya khona. Oh my God. Oh my God. Umoya oyingcwele. Ekuzalweni kukaJesu, ukufa kwakhe, ukuvuka kwakhe, siyambona futhi ekuzalweni kwebandla. Ngicela nje khawusifundele mama okanye sisi wami quickly. Apha kwiZenzo chapter 1 from verse 1 up to 8 sizovala u-2 lethi. Zenzo chapter 1, verse 1. In my first book, I told Theophilus about everything Jesus began to do and teach, until the day he was taken up to heaven, after giving his chosen apostles further instructions through the Holy Spirit. During the 40 days after he suffered and died, he appeared to the apostles from time to time, and he proved to them in many ways that he was actually alive. And he talked to them about the kingdom of God. Verse 4. Once when he was eating with them, if you find Matthew chapter 28, unikeza instruction ethi hambani niyokwenza abafundi zonke inhlanga ayicacise. Kodwa apha siva esinye statement asikhuphayo xa nizawuhlala phansi. Uthini? Once when he was eating with them, yes, he commanded them, do not leave Jerusalem until the Father sends you the gift he promised. yes. As I told you before, John baptized with water, but in just a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Verse 6. So when the apostles were with Jesus, they kept asking him, Lord, has the time come for you to free Israel and restore our kingdom? He replied, the Father alone has the authority to set those dates and times, and they are not for you to know. Yes. But you will receive power. Umoya
way in Jerusalem. Niyamamkela ke amandla akuba efikile umoya oyingcwele ehlile umoya oyingcwele phezu kwenu. Kodwa nabam ayadingeka lamandla. Andihamba ndiyaemphasize njani ukubaluleka kwalamandla. Beke ngalithetha bezekile nathi omnye uhleli kwesi situlo uno 50 years wonke asezawuhlala emhlabeni. Funeke ekhonzile kwa 50 years. Unotshaba olungusathane nee-agency zakhe ezizamvana ukuthi angakhonzi, ezizamyekisa ukuthandaza, zimyekise nofundiswi. Kodwa xa endoda ikho uyama. Zilikazi ukushaya izinto zendlela ifike as a comforter. Ipolish. Uthi lifunishiya ngale nkonzo mna. Beke phansi athi not now. Don't give up now. Akumbambazele. Ngengomso sikubongela. Ngalamnyango. Xa kama kuzumisa ukuthi ulungile baba. Umoya oyingcwele uthethe nawe. Amen. Unikawulo mbuzo ifike as an advocate. Iku-advise. Hey madoda. Yini ukunikezwa ilifa lingaka umoya oyingcwele. Umoya wamandla. Umama wesabalisa apha kule Thixo ephuma kwi-accident. Umoya oyingcwele uyakwazi ukubamba njengimoto irola akwenzela ibhaluni yakho special. Akufake kuyirola imoto irole ayisima uphume useyifu ungayazi uphume njani. Hey bantu. Oh Jesus. Yakwazi uba ku-terrible accident anakho kodwa niphume nime ngaphandle. Ndithi hey bendiphi na bekusenzela ntoni. Bathi abantu belapha definitely baphelile. Ndithi hayi indini. Umoya oyingcwele ungene phakathi ngoba kaloku umoya ungena ndawo zonke. Hey my God, it is for your advantage ukuba mna ndithi kuJesu ndihamba. Kodwa ukhona umthetheleli, khona indoda yamandla iyaphila. Hey madoda, indoda yomlilo. Bendithula kwenzeke ndithi ikhwekhwa nangxaki naye nethomoya. Kodwa sidinga abantwana bethu bakhwekhwe besemandleni. Yeah. Ngoba ii-challenges zabo namhlanje ziyamcela umngeni. Sidinga umabhulukho anzima. Moya oyingcwele. KwaThixo segafu makasinede. Makasinede uThixo. Unento endiyiphikishayo. Unento endiasesayo. Nakwimihlangano yethu emikhulu. Ukhona umoya o-operatayo. Kodwa inguye umoya oyingcwele. Hayi ndiyathetha nje. Khona umoya o-operatayo. Kodwa inguye umoya oyingcwele. Why ndisitsho? Kodwa umoya uhlile. Kodwa kotshintsha. Ehle umoya. Babuyele ezintweni zabo. Umoya wakuhlile. Babe bawujola kodwa ubonishile. Ufaka i-conviction. Umuntu aphenduke. Awukwazi ukwehlelwa uphumeleke ngento uyenza engeyiyo. Ayafikile. Uyafika. Siyama
Phantsi apha kungekabikho zimoto afika avale azale isiko amaxhego amadala atshayele ngentshebe ehlile ungabhukwa nzima iphumi kumthetho isiqabu kumi engapha yithi Thixo kubetha insimbi yesithathu sicela isiqabu khasinikeze igebhu sikwazi ugoduka. Aleluya lo mihla singakhonzi ngengqondo singabantu bodakwa thina singamancinda thina ngoba le ndoda yadidiyela. Ukhona utata wasesisikayi tata uMkhuthu fafoludela kwaMkhuthu wasindiswa uShumayeli utata uBhengu ethubeni wayom-approacha wathi ngifuna lento. Wambuza utata uBhengu, are you serious? Wathi ngifuna yona ngoba iyanxanelwa iyalanjelwa iyafunwa ngoba kumele xa sikhonza umoya oyigcwele ohlabelela makahlabelele egotyiwe ngumoya oyigcwele uyikhonza iphuma kugqobo luyasi-ayina mani lusigrisa amanxeba. My God. Nekhwaya imihlabela ayihlabeli kodwa iyaministarisa amabhulukwe ezibekho. Wathi uMkhuthu ndiyayifuna. Wathi utata uBhengu receive. Wokuwa yanga ngofileyo bafika bamfunula bemgodusa. Xa ezawufika ekhaya emnyango wakhala. Yini yam ndizayidiliza amandla labatata bamphethe akuzayidiliza njani. Abamfana bamnyanzela ngene bamsebhedi wathi ibhedi yam izayophula. Why? Umoya oyingcwele ubonisa uzibona emkhulu engenawukwazi ungena endlini. Kune-problem esizibona zinkulu ingxaki sisoba. Ezinye singathi nje kanye yendaba ephambi kwami ngufuneka uphoselele wakhe iyapha. Xa efikile fika ngamandla. Ukhonza uThixo usemandleni. Awunaki ukuthi kuyabanda, hayi wena bandla ngikulo kuyabanda, kuyatshisa ngokuhamba nendoda engumlilo. Siza usurvive kanjani ngensuku zokugqibela? Umabhulukwe anzima ukuthi sihambe naye. Mandihambile yamangala kude kubekho nabefundisi bezindawo abahamba baye emagqisheni bofuna amandla. Abe namandla etholakala free of charge. uJesu wafa wabuya wavuka
wathi uyonikelela umthetheleli yiportion yethu le. Uthi ufika xa engena phaa kwizenzo afuna kuguquka abantu uthi endinga lelenu nabantwana benu nabazayo abaza kwamkela uJesu ivangeli lidinga labo. Ungekhonzi la mandla engekho, zawukhonza ngengqondo. Ungakulinda wenza impazamo yozikhonzela nje kawe yasasense of God. Akhona la mandla, asekhona la mandla. Cela simeke inyawo segabs.